Kukkorujussuarivimmi sisamanngortanna. Yes. Qajasilaarfinni atuisunnguatta ilaat. Isunngilangat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpa. Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaartigu. Allattoqarsimavoq. Nuummi paarnaggasiinnileqaarput. Ja. Ullumikkunni aasiit taamatut. Ja. Immaqa ilikkagaqarparsi. Adam Ivan Anguti Arnallu minnerunngitsumillu Qillannguaq aamma nutaanik takutitassaqarput. Isiginnaarluarisi. Aamma allakkanik nakkartitsinnguarput immersimavoq, ha? Ja. Allattoqarsimavoq. Allakkisartupaat maanga palluppoq ilaa. Taamaappoq. Isi una eqisartoq. Qanormita isumaqarpa? Ajortoqalerpoq. Ilumoortumik qanoq isumaqarpa? Ajortoqalerpoq. Maluginialaarsiuk una isa eqisaqattaarpoq. Ja. Taakkuujumaarput takutitassavut ullumikkut Adam Ivan allaanarulaarpoq. Immaqa ammartaaqanngitsuulersutit. Immaqa ammartaaqanngitsuulerpunga. Ila. Juulimami adresse nutaaq tunninikuuvoq. Immaqa taanna pisuulluni. Ja, ilimanaq. Nå, ja. Ja, Adam Ivan ilisaritikkusukkukku. Yes. Taanna uanga oqaaseq nalilertarakkit klavereerisassaq. Nå, Adam Ivanip piumaffiginikuuaanga, naapeqqullunga. Allatunngooq misililaarusukkamik. Imminnaat pillutit taava? Naamik, aggeqquaanga. Allatut piginnaasanik allat takutikkusukkamikku uannut clairvoyancerlunga. Isumaqarlunga indslagimi tamakku oqaatigisaratit. Ilami aamma oqaatigilaarsinnaavat, kisianni takulaartigu. Ullumikkut Adam Ivanip allakkajaamik misilissavarput. Tassa Adam Ivanip aggeqquaanga qamungarluni oqarluni allatut piginnaasanik allat aamma takutikkusullugit. Pissanganaq, qanormita eqqaarsarpa? Alakkalaartigu. Hej. Ingeriarlutit. Sumut? Issiavimmut. Ullumikkut allatulli misiliorusuppunga piginnaanik. Nalunnginnakku aamma imminut tatiginerugatta piginnaanikka atorluarsinnaanerullugit. Takuat. Ullumikkut pulaassaanga. Pulaassavit? Ilinnut pulaassaanga. Qanoq? Tassa atuarsinnaavagit. Siullermik oqaluttuutissavakkit ilinnut tunngasumik. Aamma paaserusutaqaruit paasissavatit. Apersorit paasissavat taava. Assateqaariakkit. Uunartorujussuutit nalunngiliuk? Ila ajo. Tassa. Klavereerissavakkit. Klavereerit. Tassa atuassavakkit. Sequnngeriaruit. Aassa. Kissartorujorujorujorujussuuvutit. Assappiarpagumiliuk. Tassa malugi sequnngigaannari malugilaassavara kissarneri sumut killinnersoq. Sequnngerlutit. Aa, kissarnerissaarputit. Tassa paarineqarputit assorujussuaq. Annertoorujussuarmik. Nalunngiliuk nammineq? Suna? Katrina. Sequnngigaannassuugut suli. Sequnngigaallaa atuarikkit una. Arnamik utoqqamik tuinnittoqarpoq. Tuinni. Iperarallalaarpakka ihuinnarit. Ilaannikkut sukattooqqasutut misigisimasarpit tuikkut? Ja. Tassa taanna nassuiaatissartaqarpoq. Takuat arnaq utoqqaq eqqanneerujuuginnaavippoq iperaanaverlunni. Aamma takuara aamma oqariartuuteqarpoq taanna arnaq. Inuttut nukittoorujussuuvutit Katrine. Aamma nutaarsiassaqarpoq. Siullermik taanna arnaq ilinniittoq. Utoqqassaaq. Oqaluttuuppaanga angerlarsimaffissinni. Skaaviup ataaniittoq pujoralaajarnerusariaqarpatit. Skaaviup ataaniittoq. Aamma uffaraangavinngooq taamarsuaq erinarsortariaqanngilatit. Takuuk assaqaagu ajunngilaq sequnngernit. Inuunerit aatsaat qaammariartorluaqqinnerulerpoq. Oqanngilangattaaq kisianni imaakkami. Una aurat kissarnerit angissoorujorujussuuvoq. Paarineqarputit aamma. Taanna putulaaruni kissarnerit aurat. Puttussuutilissapputit siuaatit. Aap, siuaatit. Takuat. Suli naluat. Suu. Isikkoq takusinnaavara. Suu. Isikkoq isiginnga. Isigivakkit. Oqaluttuutissavagit. Asanninneq aqqutaalluni pinngortuugavit. Nuannareqaatsigit. Aamma kinguaassiornermut taanna aamma qulequtaalluarsinnaavoq. Takuat aurat eqqaariarakku putuallappit saalissapput siuaatsit allallu. Tassa oqaatiginiagara unaavoq. Naartuvutit. Ha? Aap. Naartuvutit. Utaqqilaa. Katrine? Hallo. Hallo. Katrine? Ja. Tassa nakorsaq immaqa sianerpoq. Kakkaak. Taqam isilik. Aatsaam Ivaniasi. Ilumoorpa? Asukiaq. Illit Aatsaam Ivan upperiviuk? Naluara. Naartuvutinngooq. Kinaana sianertoq? Nakorsaq. Naluara. Naluara. Eqqaamanngilara. Kisianni assut pissanganarpoq Aatsaam Ivan ilumoornersoq. Ja. Tararara. Ja, Aatsaam Ivan qujanarsuaq. Angutit arnallu tikippallaartinnagit allakkanik nakkartitsimik aputtoqarsimagami. Illit atuassaviuk? Qujanarsuaq allakkamut. Eqqaamallugu ilissi aamma. Qujanarujorujussuarput angaju. Aap. Illit aamma allassinnaavutit. Aajuna e-mailerput wauwau@knr.gl. Allaffigisinnaavat sumulluunniit tunngasumik. Ullumikkut Aatsaam Ivanimut Qillanngumullu tunngasumik allattoqarsimavoq. Aap. Atualaassavaralu. Hej, Senior Wauwau. Isiginnaarlusi nuannertaqaasi, aamma Aatsaam Ivan pissanganartarnermik nuannertaqaaq. Aamma Qillannguaq torrattarnermik nuannertaqaaq. Allattoq Aqissiaq. Hej. Qujanarmi nuannarineqartoq tassami. Tataamaappoq. Tataartarput. Tataamaakkami tataartarput. Qujanavik. Qujanavik. Nå, illit, ila ullumikkut, novembarip naalliup, aqagu 1. december, december aallaqqaataani. Illit qaqugu tassami juulli ulloriai. Soorunami december aallaqqaataani. Ilaami oqartarami aatsaannguaq sapaatisuit aallaqqaataanni. Ittagunartussaq decembarip aallartereersoq. Ulloriaq ikinneqassasoq. Ulloriaqarnani. Nå, arnat angutillu. Takulaartigu. Ja. Hallo. Hallo. Sumiikkavit? Tiiliorpunga. Ja, tamatsinnut. Suu. Suu, tallimanngorpoq. Piareersarilerama. Decembarip aallartillugu. Suu. Sapaatip aatsaat aviintertussaavoq. Decembarip aallaqqaataaniissinnaannginnami. Eqqumikkunartigisoq. Decembarip aallaqqaataa soqanngitsoq. Kisiannimi aviintimik aatsaat taamaallaat pinnersaasarput. Nuannaarnartigisoq decembarimi aallartilaarluni. Suugami aallartilaarluni. Ullut marlunnik siullermik. Tamak. Iitaam qanami aamma decembarip aallaqqaatigut siullerpaluttoqaavinnata. Ulluanivinngassat imaluunniit sapaatip aatsaat utaqqiniarpat. Sapaatip aavin aallaqqaataani tamakkua aatsaat ikinneqartarput. Apeqqutaanngilaq, juullerpalulereersinnaavugut aamma ajunngilaq. Ila pinitsitereerput. Ulloriaq pinitsitereerput. Uagut taakkuunngilagut, ej, rolig, taama uppertuniakkuippallaarnak. Uppertuniakkunik pinngilara. Kisianni decembarip aallaqqaataani nuannertartigisoq juullerpalaalereerluni. Una pikaniissinnaavoq. Ilissallu. Atami. Una eqqaamaviippaat tunistissavat. Ilami haa, soqalussakka aggeqattaartussaassappat aamma. Ai, aggerunimmi piareersaatillugu. Nuannerissavaat. Sapaatip pulaartussaapput ila aavintini. Taava piareerpoq. Ualik aatsaat pulaassaaq. Nuannerunartigisoq. Decembarip aallartinnata. Aamma taama amerlatigikkit. Qaa juullerpalaarnerput. Ilumoortumik taamaaliorpara. Ila. Ukiut qassit suli decembarinngornitta sapaassuartarput? Ja, taama sapaassuarmi aatsaat ikinneqartarput. Ukiut qasserpassuit sapaassuarmi ikinneqartarput novembarip naalernerani. Ukioq manna decembarip pingajuanni sapaassuassaaq. Ja, taava aatsaat sapaassuarmi aatsaat tamakku isumappassuit. Taamaammat ittagavoq decembareerluni aatsaat sapaassuassagami. Taava decembarip aallaqqaataani ila juullip qaammataani. Soqaavinngitsugut. Ittagagunartigisoq taava. Suugami ullut marluk sioqqullugu ikkutilaarani. Kisiannimi sapaassuaq ataqqineqartaraarpoq. Oqarluni taama uppertigisaq, naamik uppersuaq. Ajunngilarmi, aap. Aap, aamma qaquguk isissaanni soraluakkut. Soraluakkut. Isinngisaannut. Isertaq. Illit ullorianivinngassat uorpilaa. Ali. Tiitulaartami. Tiitulaarta. Taamani eqqaamavit ammarakkit. Quanammaakit ammarakkit illit pakatserpasillutit. Qanormaami juullit tamakkuninnga tunissarpassi. Taava inequnaq. Ai, pissasi, arfineq-marluk atorsinnaavasi. Kusanartigisoq. Imaallamik ukiorpassuit pigivagut. Qanga immaqa piareersialaaginnarani, ha? Issa. Nå. Ittappigiusi. Qimaatisarun. Sumimmit immaqa. Nå, ulloriaq, qaariaq. Junnasivik? Ja. Peeritassanik pisivit? Ataavoq. Ilumut arnat. Soorunami 1. december ikkussoq. Tassa maleruassartaqanngilaq tassami ima inatsiseqanngilaq. Kisianni uanga isumaqarpunga. Takuvi? Ja, takuara. Ilaavunga. Ilami naamik oqaravit inatsiseqanngilaq. Ullaakkut itiartartut raatioraangamik, raatiumi aallakaatitassasut tusarnaarnikuuakka, aallakaatitarminni toqqaannartumik oqartut, tassa sammigamikku, decembarip aallaqqaataani maani adventip aallaqqaataani. Taava oqarput, uppernarsaateqanngilagut imaluunniit allaqqasoqanngilaq ulloq una ikinneqassasut. Taava illit nammineerlutit naalagaateqaqaaq ulloq ikikkusunnerlugu. Amerlanerit uanga apersukkakka oqarput soorunami sapaassuit aallaqqaataani. Kisianni uanga nammineerlunga tallimanngorpat aqaguagu ikikkusuppakka. Uanga aamma ittagaunarnermut soorlu. Nuannertarnermut. December aallartereersoq soorlu ulloriaqarneq. Ingammik immaqa meerartaqarluni aamma ila meeqqat maluginiassavaat. Ila. Hej. Hej. Nå. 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 Qillannguaq. Ja. 88. Ullumikkut aamma silamiinngilaq tamatumuuna. Illup iluaniippoq kisianni sumiinnersoq paasissavarput. Paasissavarput. Soormitaavaana taakaniittoq. Ila. Taanna eqqartulaassavarput immaqa takulaariarlugu sumiinnersoq, ha? Suniartormita. Susimasormitaavaana. Sumisimasormita. Susimasungaana. Naa, takulaarti. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchateqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukku periarfissaq ammappa. Sakiassuak takusarpisi? Joe! Nassutisaarnerpaaq arsartartut nerisartagaa Liverpoolikkut. Wow! Total, mand. Ullumikkut, mand. Nipilersuutinik atortorissaarutinik nalakkaalaassavat, mand. Pitsiliortalertussaamma, mand. Pitsip sanasussaa, tamaa. Eqqaamallugu. Nuup silaa sanngitsunik najugassaanngilaq. Kom! Ingevar. Total, mand. Total, mand. Mikael, mand. Total, mand. Aamma atia taasoorpara. Uffa Nuummiut tamarmik nalunngikkaat kinaas. Ja, arlernikuusaavit? Total, mand. Tassa makkunuku soorlu pitsiliortalertussaamma. Hitsin sanallunga. Interface. Total. Tamakku lydkortiisassat assigiinngitsut. Una piluarpoq. Pitsiliornermut pitsaanerpaat, mand. Mikrofonitaqarluni høretelefonitaqarpoq. Total, mand. Tamaasa pigaa. Qanormi soorlu assigiinngitsoqanngilaq. Tassa taannaana qinigassariarmat massakkut. Taava soorlu minicheckikujuit assigiinngitsut phono check. Ja. To check. Taava makkuusassat kaartikkiisikujuit. Ja. Total, mand. Højttaleriisillu soorlu. Tamarmik, ja. Tamaasa pigaa, ika. Hitsi saqqummiiliuk. Unileqqinnaq. Marsilaaginnartunga. Ikungalakkaalaarpoq. Makkuusassat. Ilisarnaasat tassa perussutigut, mand. Prosit. Aatsaannguaq taakku apersuutigisat mikrofonikujuusassatit. Sumununa atorniaratik? Soorunami mikrofon sumut atortarami, mand. Soorunami hitsiliussaammat kikkumaak tamakku oqaloriarput. Rappersinnaanngilat, rapperunnaarniaruk, rappersinnaanngilat, rapperniakkakku. Soo, naluarsinga kinaasunga. Uagut rappiliorneq ajorpugut, uagut hitsiliortarpugut, soorlu tamakkua Sisimiormiut. Uagut Sakkutuugaateqarpugut maaniittuni. Ilissi sakkutuugaateqarpusi maaniittuni. Immitsinnut saalluta apparlugu. Soo. Uagut maani hitsiliortarpugut. Soorunami nunatsinni nappillaqqinnerpaat Kalaallit Nunaanni. Nuummiut 3900 mother. Takussaat ilumoortumik maani Nuummiut aak. Nappertarpoq. Soorlu sioraasaq, sioraasaq, nappi sioraasalerlugu maani. Isiga. Kalakalaka, D-O-double-G, Snoop Dogg. Total. Aa, iningasanneq maani. Tupac, maani, Tupac. RIP. Oo, Mikael. Hitsiliussaanni soorlu atortugissuusoq soorlu. Immiussisarfigisaqartoruna ilaa maani. Ja. Kælderimik immiussisarpoq. Kælderimik? Kælderimik. Isumaqarlugu Danmarkimi. Studio aamma Danmarkimiippoq, ja. Soorlu hitsiliussagaluaruma attartussaagukku takoqqaarusuppara soorunami. Asuli akiliiginnarnianngilanga aningaasaatikka asuli miloriullutik soorlu. Alakkarniaruk. Takananiippoq. Total, mand. Kakkaak. Tassa immiussivik? Immiussivik, ja. Tassa tamaani immiussisarput. Total taava. Taava immiusseriarta. Tassa erinarsornerit aqqamaanni immiuttarpaat trummillu. Ula. Ula. Lo, lo. Lo. Total, mand. Nuunnaqqanik tikilluaritsi, mand. Kaanipigisama. Taava qaqugu attartorneqarsinnaava? Tassa massakkut demoliortoqarpoq. Taava naluara qaqugu piaassanersoq. Naammassippata paasinarsiumaarpoq. Tamakkua kaartuiniagut tamaana. Rappersinnaanngilat suu, avima, rapperniakuikkunnaarniagut. Utaqqilaarit. Mikael. Tutsaqarini inissaqalerpoq immiussivik, mand. Total. Sinoraapugut. Total, mand. Takuss. Hej. Pissanganaq immiussissanersoq. Malinnaallualaaginnassaasi. Sapaatip akunnera tullinnguuttuni imaassinnaavoq Qillannguaq. Tassami oqarpoq hitsiliorniarluni. Takorlooruminaat Qillannguaq soorlu. Erinarsortoq imaluunniit rappertoq. Uanga takorloorsinnaanngilara. Tassami inittaa ilaa. Illit takorloorsinnaaviuk? Naa, kisianni ilaa tassa taamaakkajuttarput. Kisianni nammineq oqarpoq rappiliornianngilarooq, erinarsornianngilaq, hitserniarparooq, hitsiliorniarparooq. Ja. Ja. Juulleriartulernerani imaassinnaavoq. Tassami piffissaq imaaligaluarpoq. Immiussinissaminut piffissaqassagut. Neriunniartami immiussivimminngaanniit sianissasut inissaqarnerarlugu. Tassaqaa. Asiki. Asiki, asiki. Taamaasap tataasaqaanga. Taamaattarpat? Naa. Ja, ja. Katrine. Novembarimut qujanarujussuaq. Novembarimut qujanarujussuaq. Novembar nuannersorujussuuvoq. Inuuissiorpunga, nuannaarpugut. Tulliani decembarimi aallakaatitsissaagut. Decembarip arfernganni. Kaa, ja. Immaqa maanna juullerpalussalaarutigu tullissaani, ha? Sooruna oqaaseqattaarpit soorlu. Pissanganarunartussaaq. Tassami decembar, illit oqarput decembarimi, ja, soorunami suna tamarmi juullerpaluttussaaq. Ilami oqartariaqanngilaq pissanganiassaaq. Pissangalluarisi tullissaanut, takuss. Bye. Aa, allattoqarsimavoq.